E kompetensia awe mi a pone spesialmente pa dos amigo di mi spesial, so ta esaki ta Defense y Polis Peso ku ami ta organisa, ku ta Dani Peterson, mi a invita e famia ku Wibi Marchena. Mi tin mas ku diesinku aña ta hasi e sport aki, ta Defense y Polis Peso Competition, y e dos tin semper a sostene mi di dieseis, diesshete aña pasa semper nan ta tei huntu ku mi, anto mi a laga traha un plakat bunita pa entrega e famianan awe. Mi a ta hopi hopi appreciate, nan ta hopi contento di sa mi danki. No ta tur hende ta cora nos tey awe, pero mañana nos tey ta mes cu bo no tey, bo comprende? Pero ami no por a laga esaki bay paso manera mi bisa bo nan ta tiradornan y nan ta mi amigonan di corazon. Dus mi mester a at least duna e famia nan no tey mas, sa lastima. Tur di nos tin wai un dia, pero si mi ta kere bo tin ku kòrda esnan ku a traha duru pa e deporte i esnan ku semper ta ta tei pa bo. Bo komprende? Bo no por lubida bo hendenan. Pero mi ta gradisí na esnan ku a bini pa pa partisipá, esnan ku ta ta tei pa e seremonia, mi ta gradisí nan di kurason ku a bini. Mi ta kere por ta nos tin kiko un diesocho tiradó. Pues na kada un di nan bisa nan danki pa bin partisipá i den promé ku aña kaba por ta nos lo tin un mas grandi ku normalmente mi ta hasi. Den esun aki e no ta e no ta tiro práktiko ke men niun hende no mag di usa niun arma ku tin red dot riba nan dus ku ku laser òf red dot mester ta gewoon normal sight. Dus yori tur hende ta riba mesun nivel, dus un no ta wak mihó ke otro. Obviamente tur hende mester keda riba e mesun nivel. I esaki ta di kuater meter pa bintisinko meter. Dus presishon. I mi a bisa danki na esnan bin i ban wak ken ta e mihó tiradó awe. Danki i éksito. Danki na abo pa presentá.